Rimchaksoa na·simang sakantikon ia gitalgipa video-na, degimina da·salde anga na·simangna saksa me·chik Chingsrong area-ni, dakoba gittim dingtang. Degimina na·simangna mesokatna gita am·enga, bia bilongen dance-rangba ka·na changa aro bini drawing ka·naba bilongen changa. Na·simang bini channel-ko re·ange nina sikenchim ong·ode, anga angni description box na·simangna on·gen. Degimina na·simang angni description box-cha re·ange angni link on·gipako click ka·e na·simang re·angna gita man·gen. Degimina na·simang bini chrokako aro dance ka·ako na·simang da·o dikdiksa niangbo. Degimina na·simang iako niani ja·mano angni channel-koba jemangan dakchakkuja re·ange dakchakebo. Angni channel-ba maidakode dal·rona gita man·gen, na·simang angnaba support ka·bo. Aro mikkangchi anga namnama video-rangko tarina man·na gita na·simangni support ka·aniko nangenga. Degimina na·simang angni video-koba share aro subscribe ka·na gualnabe. Degimina namnikenchim ong·ode bini channel-chiba re·ange na·simang dakchake donibo. Angara maikai nang·ko dingtange nikenga, da·ora maikaisa nang·nan ka·sanapenga. Na·an konba kaksanabatgipa, bimangchi nang· ka·tongko salangna man·gipa maina, nang· bimangko dongbe baksa chapa, dikisa angara nang·na ka·sanapa, napangjok ka·sa nang· bimangko nike, nang·ni bimangni toanan pa·sike, aganengane a·gital jane mikmike, ka·saengani kakket rojane dakmike, maina dongjani nikjani nang·gira silaia a·sako, jora ong·gen an·chingara basako, ong·aiboha angni ka·tongni rani, angni ong·jaode na·ra ong·gen sani.